Awe e status tabata tal ku desishon lo a kai riba esei, anto si nos a wak si nos ta bai kontinuá ku e kaso si òf no. Anto manera mi a bisa kaba den e fase promé ku esaki nos a manda nos a manda e onderbouwing tambe pakiko nos ta deseá pa skucha sierto testigunan, pakiko nos ke sierto papelnan, pakiko nos ke sierto informashon etcetera etcetera. Esei a kulminá awe. Nos a kuminsá ku trese un biaha mas dilanti pakiko nos ta tan importante pa nos haña tur e informashonnan. Un di un di esei fuera laat mi bisa asina, un kaso penal bo tin dos aspekto, e aspekto formal, e ta trata di niet-ontvankelijkheid, por ehemplo, i natural pa bo ta papia di e parti material, unda bo ta papia di e kaso mes, kiko a pasa, etcetera, etcetera. Nos a base di lokual ku tin kaba, di e informashon ku nos tin kaba, Nos ta kere ku tin kousa pa nos argumentá ku den e kaso aki Ministerio Públiko mester wòrdu deklará niet ontvankelijk. Dus no tin ku wòrdu risibí den nan den nan keho kontra di meneer Howell. Esei nos a papia di dje un dje aspektonan grandi tabata ta kon e investigashon aki a kuminsá. Sierto kosnan wòrdu asumí, ta wòrdu ta wòrdu poni komo si fuera ku nan ta un echo. Pero e hecho nunca no a wordo onderbouwd. Anto esey ta gran parti di e caso cu nos tabata tin dje awe cu nos a papia dus over di esey tur aspectonan, pakico nos ke scucha director di mot, pakico nos ke scucha pakico nos ke scucha cierto dignitarionan cu tabata ta envolvi betrokken, e palabra mester tabata ta na cierto momento den e caso aki. Esey ta importante. Nos ke papia tambe cu e banco supuestamente envolvi. Dus ke nos ta tin basta exigencia p'e banda ei ku tur tin djaber pa nos por yega inderdaad na e conclusion si of no ku ta tin sprake van normschendingen. Pasobra bo a menciona tambe e ora ku un di e aspectonan ta bo no mag tin fishing expedition den casonan asina aki. Anto esei nos tin ta usa palabra preocupacion ku ta esei ta lokual ku a tuma lugá, pasobra si no tin e fondo, no tin e basis, e promé paso den e kaso aki, esta e melding, si esei no ta eksistí, anto bo tin ku produsí puntra bo mes a base di ki base, ki base legal anto e ora ei mot a kontinuá ku e investigashon. Sí, korekto, señora Evelyn Wever Croes a un di nan ku nos a pidi pa wòrdu skuchá, otro ministernan tambe, trahadónan tambe di parlamento. Nos kier sa kon e kos ki a ininsiá, di unda tur e tur e akusashon. Den henter e doshé no tin esei. No, e no ta kla pa nos, e no ta kla, no tin, no tin niun aangifte así ni nada di esei. Nos no ta wak nada unda ku ta ta mustra ku lo ta dje un red flag, kiko tabata ta, kon nan a kuminsá. Awor ki ofisier ta bisa, ya, nos por hasi investigashon, o por lo menos mòt, pero normalmente e ta bin ku, bo sa, un red flag. Anto nos ke sa kiko esei ta anto kon esei a tuma lugá. Pasobra nos a bai, nos a puntra tambe pa skucha banko, banko tambe tabatin sierto, tambe tin un ròl den esaki. Dus pa nos awor aki den e proseso, den e fase ku nos ta awor aki di e kaso aki, nos ke klaridat di e komienso di e kaso i nos ke habia ful fe otro pa nos por bai bèk pa trata e kaso kompletamente detayadamente. Anto p'esei awe nos tara tres ora pa splika hòf Pakiko nos mester skucha e personanan akinan? I esei ta sumamente importante pasobra si no, bo no por sigui ku e kaso. I awe nos ta tende kaba ku Hof a bisa nos ku no lo bai sigui den kontenido. Nan nos lo bin bèk tres or pa nos por bai wak nos traha afspraken kon nos lo sigui ku e kaso kinanan. Pa nos e ta sumamente importante, e no ta un kaso ku bo ta bisa bo ta bai pasa riba dje lihé lihé, ariba ariba, e ta bai pa libertat di un persona, un persona ku a sirbi sirbi pueblo di Aruba, mi ta kere e meresé wòrdu tratá ku mas rèspèt i nos a wak den henter e karera kinanan esei no a tuma lugá i no tin klaridat. Pa nos klaridat ta tur kos pa nos por presentá nos kaso debidamente. Nos no ta bai hasi un trabou ariba ariba i nos a mustra hòf bon kla ku nos ta bai tin mester di skucha e personanan aki. E no a kai den muchu bon tera si No. no nota. Nos no ta keda pa nos amigu di hòf tampoko, nos ta keda pa nos kliente i nos kliente tin su derecho di wòrdu defendí debidamente i esei no lo bai fayé. Bo wak awe nos a bin ku dos hurista, dos abogado. Nos a tuma e kaso aki hopi hopi na serio i nos ta konstantemente tambe den kontakto, den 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 diskushonnan orasnan largu ku nos kliente pasobra nos ke sa kada detaye di e kaso kinanan. Nada por bai pasa nos manera ku nos a sinti ku a pasa. Por ta un tiki den eerste aanleg, awor aki den den hoger beroep. Mi por bisa práktikamente polítikamente pa motibo polítiko pa terminá mi mi karera polítiko i mi ta kere pasobra mi a bira lider di por. I ma e ma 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 nenga di bai den sierto partido mi ta sinti ku esei ta e motibu su tras pero nos ta laga e politik un banda. Mi ta gradisí. Pero e tin un base polítiko loke tur a sosodé ku bo. No no e base polítiko ta ei awe mi defensa a mustra esei tambe riba papel i i i sin mester tin manera bo ta bisa sin dobla sin miedu a trese e e wensennan dilanti pa manda yama prokuror general manda yama prome minister manda yama Andin Bikker e hefe di mòt, e fiskal, tur di nan ku segun e grabashon di señor Lampe a duna ku tawata un algo orkestrá kontra mi den Ministerraad dia 30 di mart 2021, e fecha eksakto ku gobièrnu a kai, anto mi ta hopi pero hopi pero hopi satisfecho, mi ke korigí algo ku a bisa, mi ta asina satisfecho, asina kontentu ku e defensa, mi no por yama e defensa, nan ta un tim. Ta un team di defensa, un team di huristanan, team di abogadonan ku a sinta brainstorm mi kaso. Garné na pida pida mi tin ku bisa, anto bina mi tin bai korigí bo. Mi ta kere tur hende sa ku mi ta un polis pa mas di 30 aña, mas di binti piko aña mi tabata resherge. A dura mi tres aña i mei pa mi medio kuminsá komprondé kon e kòmplòt tabata hinká den otro. Kon mi ta bisa kòmplòt? Mi ta bisa awe frankamente. Den mi kaso awe loke a duel mi ku fiskal e 1% di chèns ku mi a kere ku e por a bin splika awe i bin duna mi un kaminda ku e e kaso kuminsá e no por a splika unda e kaso kuminsá. Den mi kaso no tin hende a entregá keho kontra mi, no tin niun hende a entregá keho kontra mi ku nan a sali perhudiká, dus manera hulandes benadeelde partij, no tin melding, no tin aanleiding, no tin aangifte. No tin benadeelde partij y nan ta busca mi pa cera.